Thaba Mangon adudagi imungda leiriba machanupi thajabu tanaba haiduna kanna kauri. Ibema tabro nangbo ima kaithen phawbadane ngaihakta thoklukhige. Nangbo mukta parasida thorongni. Ima bu wa kharata nangonda hairamgi. Hoi tare ima kadaurage kaithenda mu chatke haribadubo. Inkolgi mana masing ase loina mapung pharakleni. Aikhoigi imung haira Aikoi ahum marida chabani do. Aduna loina manglani. Adugi imana khariyon thosira haiduna khalibani. Tanja aduda thajagi mapa thabagi nama puroiba oiriba nongyaiso thongandagi changlaklami. Mama, nangbu ngasai ayuktagi kaithen thokani haiduna lehobadani. Aduga hujik phawba kadauriba. Thokadoribani makhoi mapa. Mana masing mayamase hekta na tawdrabadi hekta yabro. Aduna hi uribani. Adu buba phanadi makuiri nangna heklaga thouni haribadu mama nangna monbasidi onthongnasu mon khedako nachin khaktani nangna mondabase as taningdeda makhoi mapa aina tawriba thabang mayamase kananasu iting pangminaba leiba nate ithantana loina hotnaribani nakhoinasu karimatasu yawa natabasida tappiga moliga ima nangsu adudi hainuda imungi thabak pumba Aina loina tawribasidi aduga iting pangminaba leitiye imana inkol khara hotnabadubu babana harisa chumdro imase molina taningdeni he nakhoina pana chagamanaduna karibu kanagani horen kaithet kumlakpada sengane pirau hek hairau aini kedogi yeng noine sungpi piroidabani saw khinuni mama nangbo aikhoina haribase nangna sawnaba nateni thainadagi nangdi Tabak tawada adum tapaduda haibani. Khara thunaba ko hotnaraga loire kedauragi. Adugi bamuk saudana. Kanana saoiduno ha. Migi soibaduda sum thin-thinduna ngangduna leirabadi sawa tabani. Saubagi mahutta semdokpadi yadabra ha. Yaradine nahana semdoni. Yadabagi ngamdabagi natro. Aina hujik phawa sumaina sum taplibase. Hoise. Hairubaina lale. Pharise nang thengkhrani. Pochai singado amuk yolaga leirakadabanina chathoro chalo Thabasu kari sukhumlamdana sauduna thokhiram Nongyai machinda solawi Asuk sawanba masigi nupi sibu karamna ngangnagadoribano neibo Baba asengba akhoi mase onthona su sawankre karigino khangdi tapna tapiba Masagini semdokpa yararui ibema hairabasu kanaru Thainadagi ipana haiba yaba haibada khatnaduna sawnaduna adum toklabani ngasisu tawribasi uridana phat hekta sawa leibado ado baba aikhogi tachawdubu karam kana halakani haigi khangdeni he mabu nahan chalamdadadi hapta aniromta leirakani hairamadaini adubu haujikti hapta hum sujilakadore aisu maga chamina khiba chawbagi nupida hanglubani makhoisu paw karisu Paunadi hain hairi. Baba, yumasida nupa leiribase. Baba ga tachaga khaktani. Haujikti babasu ahal matam oisilakli. Aduna mathang lakpadagidi langphaida chattuna thabak subase. Chathalaroise baba. Ipasu adumna khalibani. Adugane wari ningthina sanaba. Chalo. Nangsu nathau tawgadabado tawjaruru. Hoi baba. Somda kaithendana thabadu Magi inkolagi heglakpa mana masing adubu yoli. Thabana Ibema nangba hangamsi leigi haribro sese leiro. Lupane ahum tamak piram. Hau khraba hangamni. Haujitane inyene inkolagi helakpada ngaribani. Hoine mapunse ani pibiro. Aduga punna lupa mga tawragi dudi. Lupa mga dudi bema yamandene. Nangbu lupa madudi hapamudana. Taruk dudi sohalamu. Mapunsisu yamna chawbani yare seine yumda thabani so hairaga se lupa manga se adum lawbiro hoi puro se nupi du su sel lupiramduna hangama pul ani du puduna chatkirami thawaga thangnana phamliba nupi aduna haujikangi naha nupi macha singa se pot khara leibada se ngangnaba onthongna so haikraponi numit chupa maikhoina kaitheleste yungduna phamliba se Senongbu ipang-pang manate. Aikhoisu patlaga manggadabagi sarupudi haiduna
mahut hanjillabadi khanduna adumak pithoklabani adune je makhoinadi hairiba nasagi inkholdagi purakpabu haiduna tharibase mathanta horaklaga chaurakpadi natedo matam changna tharibani ising chaiba makhong somba changkhraponi makhoina kari matasu khangba nate adune thabai bema aidine kaithen phamase tokpu tolosira haiduna amuk khalaklibani kadawruni numit chupa masumangba imung puba ngambasum nataba aduna nakhoina taina sune ngangmada loirabani to o kanadabada haiduna aina tabu sum chatkhibagi chatpagi matamase hek yorakpada chatningmane hekta ngawi adune je nong phado tholakpai khoi phawba ngasi chatlubase hayeng chatningbana yumda leibam sapham ka khangoidoribani kaithen imana kaubaga chab hek mane ngai khone thaba nangbo nachanupi masak matau yamna phajabi ama leikhibadubu mayum makege pankrabo pandre deje mabung ama sulairi hauji pudi lang phaida thabak subagi leikhi masu pandri nungai jeramni nacha wakhal taba ngakta po ida thabai be manangi ichegidi ichanupani haidun tawribaduna marolama nonga madagi numitaba phauba yu adum thakuna leigedoribani matuduna mamit phauba pangba heibo heitabo tawringe matamda thirabani ne lori amuk toiba macha mayam aduga khanabaga ngangnabaga iche icha wakhal tadaba ipurebe sen thoktabase nungai ba haibado leiba nateda mine susitaba aduni makhoina wakhan tarabadi iche su hanu thanga sida karigi thawai se wadoribano nupi angang do nganna thiri hairabadi mahakna nupa ma oibagi nupa thokna sen talabadi karisu waninga oiba nateda mani je aikhoina haribase makhoibu imungpu aikhoibu thau haibasu nate mapaga aigana kalinge matam asida mahakna suma pangan pharinge masagi sentanjin hau haibasida phattabine taribase khangdre je haujiki matam asida hingbada changliba selmayam asiga tandrabadi lainadi thadaraktabanina adum sonthaba miraktinbada mikha thana hingba haibasidine adum tarabani adubu karidi upale masana yadrabanina somda thajaso magi mata singa ising sokpa thoraklami thajana lembi nangi tasaphabase tu ada ngaiduna muk leiri as haina dehe nangsna maronama khulai kai sidane aina khwaidige hinadaba nupase asi oiraban is adumaina ka haibinuko mi nungsiduna tawribani nungsidro tasaphabase nungside laikai lalumba oina hek tawradana nongmatasu atopa khulamatada landuna chatpasu ude laikai asida sum suru hek nesilaga leiba pamjaba leirangna manakna nga satlabada karamba khoimuna laikai lana painingdoino nangbo sakhenbina chumdoiniko ita thajagi wari se lembina yare he taningde asi haiduna lembido makhoi anigi mamang thana sat chatli sakhenbiga thajagasu khongkap launa thangduna tanaraklami saphabagi manakta atopa khundagi lakpa sakhenba pakhang amasu lepli mahak thajabo yamna khoidajana yengli thajasu lamlanba pakhang adugi miing adudagi pakhe na thaiba ngamlamde sakhenbina thaja ta saphabaga lepminariba nupase itabu pamjaba maliko magi miing ase yadiba as kaidenoda nangsina maronama mi sum yengbada tan janaruba oiramgani nate magi se mifam he hongda makhaini mana yenglibasi yare he nangsu lembida laknaba loiduna aingona mutaraklabra ho lembina laknaba nangine singba somda nupa ani du sukanna wari tawri chawbana itaw haigi khulgi lesa singse masak phajaba yamna leibajani leibani taw ado tu ada mamang thangna chatliba nupi ase asidi sekpi manbani machin maron ama kalliba ado ama phane ureiro machu setliba sina karimin kaugi karambano ne o asina ne thaja itaw Echan Chanu sidi masakti phajabani he aikhoi khulgi khwaidagi masak matau phajaba leisani
Yamna phajaibo. Asu ingna changkhonna phajabi nupi asidi amukta phau ukhijai. Safabana. Ado ngasidi aina aikhoi khulda uhalaba natro. Namana pokpadagi udriba aisabi ama aina uhanbagi. Hore numidangdi yenba khumu thokpa madi kongadabani ko. Hauraba. Nangi chabada chopido. Amukta yenguni nabukado. Chamandana. Asibu pakhangni. Natugane amata thiba khangaroi nangama. Somdasu laisabi ahumdu amuk wari tauri. Lembina. Ta safabaga lepminariba nupasigi masak ase yamna phajai haiba. Masigi safaba ba saktiba nupasiga lepminabadagi amuk hena nupase magun hapkrebo. Saenbina. Asigi pakhang asina ngasa makai thajada yengliba khuyeng asidi lori. Ai phawa thamoi gese loina chekhaire haiba. Ukhraponi nang amane uganmiuni hektoradana. Hoi, aikhodi khara ui haitare. Safabaga chawbaga so laisabi ahumdugi manakta changlusi haiduna changlaklami. Saenbina. Lembi, nangi ta safabase nanakta change ehe. Safabana. Ichal thaja. Nakhoi ising sokpa tholaga yamna nungaina phamduna wari tawraga laithobra. Lembina. Ado nangi na thokari lebagi. Phamninglaga phamgani phamnindraga tokani kusini. Itaw aini ngasai haibado chumdrase. Sigi sekpi mami nupi ase machinsu yam kanbanina. Kari nangna haido aingondara ha. Nang ok manma nangna kasu kayam phajaradana aibu sekpi mali kaina hairadana. Malibu mali haibani karino. Sekpi manbi. Is aibu ok mali kaina ka. Narana manbro ha. Saktibi amubi. Sayenbina. Yare he. Nakhoi ani sina kamai tawbano khangdi. Unaba sunga he yade. Lembina. Madine. Aida nate. Kanamta unaba yari. Masak ase. Phuning masakta ama adum yawbani. Makhoi ani na khatnariba ngangnaribado chawba amadi thaja makhoi ani di changdi. Wakhan amamamda tawduna leiri. Chawbana. Thaja. Sakkaminga chab hechane. Nangbu urubada angawbagi thamoi asidi phajinma ngamdre. Nangonda ngawraba angawba haibadu ohelle. Thajana. Sayenba pakhang. Nangi michigi langdagi ayese nanthokpa ngamdre. Ahanba uzaba mikupta ningol ayi pukningbo. Asu charang nahanba. Chawbana mukhali. Kaino. Aina khaliba wakhalase. Mase oitho aroidabani. Asu ningthibi sayenbi mabu. Pami nungsi phongdo uraga chopa ikaiba nangduna tokadabagi saru. Aina khaliba wakhalase phongdo hobana pharani. Safabana. Itaw karino ngasaidagi kawbaga sungkum khumdribasibo. Ha aido sumdawani. Kaino as khangdredai. Sayenbina. Haima. Ta safaba nangi namanabasidi kainege. Aikhoi phajabi ita thasa se ubada ngawbu maliko. Ngawri. Nate. Aina haibadi aina ngawri di nangne haiba. Chawana khangai haidorakliba wa aduda thajadi mamai ngangsilap tawi. Adubu karisu khandaba saduna masu mayam noklibadu yawrambi. Saenbidi haraubana loikri. Lembina. Is yadeko migi majadi masak matau phajaba kaise. Awu pakhang singna hektamak ngawnaraga lairamba. Chawbana wakhalda khale. Thaja. Nangbudi mapoksimagi aigi oiba phanglaroidabanina aina ngasi nangi nata icham chamjabi mahakpu pamdana pamba saduna minambire. Nangdi nangi thamoi adugi mapu sodina lairamgani haiba khangbana. Nangonda yetpa pamdabadagi aina nangi natabu nungsi haina haikibani. Asumna makhoi manga wari ngihak sanarba matungda mayumda halaklami. Thajagi mama thabasu mayumda halakli. Numidangi matamni. Thaja chak thongli mama thabana. Machagi chak thongpham aduda phamduna ensang semli. Thabana. Kadai kobido imada biro ima surak lagi. Hoima. Ado ima aiwa matamura. Kari wano ne. Ichana tamgi haribabo ha tamune. Ngasaido
ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯛꯑꯦꯟꯕꯤꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯑꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯇꯥ ꯁꯥꯐꯕꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯛꯑꯦꯟꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯁꯛꯑꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯑꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯩꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯪꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤꯅꯦ ꯐꯖꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯊꯤꯕꯤ ꯈꯜꯂꯒꯅꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯊꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯜꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯕꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯣꯛꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ ꯄꯤꯊꯛꯎꯅꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯋꯥꯅꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯤꯊꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯖꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯊꯛꯆꯔꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯖ ꯀꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯅꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯁꯦ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯐꯖꯩꯅꯤꯍꯦ ꯍꯥ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯣ ꯍꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯏ ꯀꯥꯏꯅꯒꯁꯨ ꯍꯩꯖꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯈꯨꯊꯤꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯣꯛꯇꯥꯡꯕꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯖꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯪꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕ ꯊꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯒꯤꯅꯤ
Nang ngasi phajaba manduna sangkhibaniне. Mapa adudagi wasu makha taraklabadi aini ngasi sauningdana apai pot amane soidana thomlakani. Ihe phagi tawbanine kayana sauribano yengone masibo angang machagane jab hek manai haiwani. Somda kaithenda thaja lembi saenbi makhoi ahum singju jari makhoi manakta pakhang ani ahum amaso changlaktuna phamlai. Pakhang amana laisabi sing singju jaramiro. Saenbi na hoi jarini aikhoina jabagi seldo nakhoi pibige hairo. Thajana kaino nang haidubo mamit mamang asida jari basimaktada jari brai adugine nusirataba he. Pakhang amana sel piyo hairabadi punna hekta jaminarase. Lembi na adudi kaya nungaigadaba mandi ibung. Pakhang amana ado ming phaudi khangnaba yai kaino ichalahungi mingbo. Pakhang amana aina yamna khangninglibadi mayai thangbi phajabi se asigi maming asini. Lembi na mayai thangbi aikhogi ta phajabi asina thaja aduga amasina saenbi. Pakhang amana aduga nangidi saenbi na magina lembi. Pakhang amana amu adudi aidi lembi da wa amadi hainingiko. Kaiwano haise nupi sembiyo kainaga hairakadaba mali. Aisu saenbi da haigadaba wa mali. Pakhang ani aduna saenbi amadi lembi da nungsi haina phongdoklami. Thajadi makhoigi matausing aduda ikaiba poklami. Ngaihaki matung makhoisu halaklami. Pakhang sing adusu wari saduna lehaurami. Pakhang amana ito aidi ngasaigi nupising adugi marakta khwaidigi phajabi ma yawado adune aina pamlibase. Amana amuk aduga karigi mamanabi phajadabi aduda amuk pami hariba. Phajabidudi nahalna angang oiringaidagi mapu palangmadaba mali. Aduna hairuraga kadawni wa mangduna toknabani. Aduna layamloidaba manba makhoida oina hairibani. Amana amuk adugi wakhandumakni aina khalibase. Aduk phajaba laisabidi imana pokpadagi amukta phawbu uzaraktri. Phajabi nupi adunaga nupa chak thiri chathokpiro kaina hairaknabadi. As punsise chahi janiga punna himinarabasu peluhi. Thajasu mayumda halaklami aduga mamada thokiba thadoksing adubo tamduna thaja kapli. Kapkanune nangbo imagi bema se ichagibo kari watkani haibagi nang tasawsu leiri. Aduga imaga pabagasu leiribasidi. Ima ayam ikai matam pumbada asigumba ikaiba thodok asina ayumdagi mapanga amata thokningdre ima. Imanabisingna aibu karini haina hairamgani. Ima ai sibu isana khangjadaba kari asoiba leirage. Karigi kaidoribanu ichana ha makhoini chadagi kari hengi ichagini haina tamlambado thengnadabagini. Sese kapkanune angang machadawna nangbo. Somda nongyai magi nupiga macha nupigina sanariba wari adu dumina phamduna imungda tarambani. Karinone ai icha nupi asibu nupana nungsi pami hairaktenabu hekta kaplibasiba nati. Nupa sing adusu asuk phajakraba igi icha nupi asibu amata pamdraba jalane. Nongyai do hagaduna mangonda amuk thoraklami. Nongyai na ipagi thaja kadawre nang namuk kaplabade ha ipada hayu. Kanana ichada kari hairakliba no ha. Thaja mapa tholakpadagi kari sukhumlamdana changkhirami. Thabana akhoi mapa athuba matamda icha thajagi aphaba nupa ama thinaba tausi. Aine ayam saudingi haribasini. Hai nakhoina mana chabu namaidu kaido ha. Nupa na pami hairaktabagi bu mangolasida phamduna kaptanaga. Nupi jai yam niganuko kapke harabasune imungdasu changaga kapudana. Adudi nati mangolasida susa taningdene. Karino maja asina asuk thawai nungaitana kaplaga managa su sauribasina. Nupa ngasine ai saurakani ko.
Saurone saurone. Nangna sauga aingonda kaidaujagadoriba ha. Nanamdum tattuna tokani. Hey. Hoi cha chaure khangabo. Nangnane aingonda hetang haibada. Icha singa sina mama igi michang ngaktani. Nungai da ko hanubi. Icha sibu nathantagiro ha. Makhoi bulau uduna langphai chattuna siyona yola iba icha singa sibu nathantagini kaina ka khalurabo ha. Makhoi mapana sen tanjarabasune thakpade ainani. Nati makhoi mapana su kuina leirakpa sida icha singa sen nongmata chak chakhoma mathongdu pijakrabo ha. Adunane nangi sel oirabasu aina thongdu pijaribani. Aduna aigi changaktani pokpusune aina pokribani. Tanja aduda makhoi machanupa thoibasu changlaklamni. Kaino aikhoi maga pabagana amu laukhatnaro leiramibasina. Hai namase mapamda chatlage haiduna ningai taromlibani. Ainasu thinbiragena tawramanida. Hanuba aina kardi yumase thadoklaga ipamda chatni haikrabagi. Nangdum chakro khanglabra. Yumasidine aigini. Nangna itamagi natisu nati. Kayada chauribanone namasi yengmuni hei. Yarese paba. Ado ai imaga pabagada ichangi wa masum hawdodingdu leiba kuirabani. Matang chadaduna sum leiri. Kari wanone ha. Ichana kari haningliba. Nachanse kadauri haibano. Baba thangnaba khuldagi aigi tawmale. Chaba thakpasu adum wataba imungni. Aduga makhoigi ima paba hoisu mabuk mapau yamna phai. Aduda ima naikhoi ichalbu mamau oininge haina adum haiduna leiraba. Aduda aina aikhoi ichalgi khangnajaba leitrabadi pikrasira haiduna sum khanmani. Italdusu aina muna khangba mi oibaduda. Thabana ha adudine yaini bungo. Ado nupa machadubu masang matauga kamdaugi ha. Ngai khoda mama nang sina ngangbom da khaktani. Nana songsin thabak tawgadoribase. Nang sune ngangning khraponi. Aingondani nangna sum yengsilaga leigidoribase. Ima wari semta phajana sasi kedorage. Adu loiraga pabaga nakoi ani khanage su khanaro. Ipagi thoiba ipagi di kariso haninga leiti. Nangna icha thajagi mabungni. Aduna mabung amana machangi mangnaba sinba haibase khak oithoktabani. Adubu nachangi oiba wa matadi takhisiko. Hoi baba sum hairakpagi hawdokpanida. Ichanabu pamdre hairabadi karisu kaideda. Mana phai khanba mana pama mafamda aduma jasanu. Ado imana horen numidang haife hawdokpiro. Aduga maron amadi hairaknaba. Nachangi dine imana yanaba dum ngangnaragi. Ado nangsu atopa nupado kari kamdauba haibado amuktane kumna thigaiko. Imana yarabane haiduna ichangi apamagi wangmadadi nampu sapuda tawbigumse. Hoi aduga imana haribadusu ai yengnaba tawragi. Nongyaina adubu ngai khunhi ipagi thoiba nangsu nupi thidriba pakhangnine. Nang ama leina najalasina kamaina kanthokduna mayum makai paingadoribana. Baba adugidi karisu thudokteda. Ichan hana hongkhraga aina kona tapna adum honglusira khaliba. Nachan sina imagi mateng khara panglibase. Nachan hana pankhraga nang imabu laknagi khaliro ha. Laknaroi imungi thabak singado aina oina hona horagi. Imagane sunga wahalo. Hai khredako natati ha napagane chap hekmane nangama. Numidangi matamni. Hanagi matawgumna thaza chak thongli aduga thabana insang mali. Thaba ngasai mabungna hairakpa wadu thazagi mafamda tamlami. Thaza mabungna haidoktana hairakpa wa oibana hiktokpa ngamlamdi. Ima tachawna hairabanina aina karamna ngamde haidoribano. Ima hoina phai haibado nachaidi dum yare. Adunidana mama mapana haiba inba macha haisidi. Ima nungaire. Nang pabaga tachawgadane ima tamurage ko. As ima tachawgi mamangda ai ikai kona hayuba. Afaba wa khanababu karigi kaidoribano. Hojikne ikaiba yaba matam nati. Ado ima ai tachaw hana luhongdrabadi homangam khiroiko.
ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨꯁꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯩ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯐꯤ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯎꯆꯣꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤꯅꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯤꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯝꯕꯟꯕꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯨ ꯊꯣꯠꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯧꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯀꯂꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯦꯕ ꯏꯁ ꯋꯥꯔꯤꯒꯗꯤ ꯁꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯩ ꯍꯨꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ